Hile Akashvani Kohima, Wangkhole regelon tse ngun zonyo rhiro thisola diso. Nzu joko zolo le ino hitilo teple seshiti. Kerithio katesha me. Akashvani Kohima program YouTube channel ka metse zolo katesha hi live streaming the kabi nilo wa. Zolo kong kanzanda. Diocese of Kohima le Golden Jubilee rahubi. Nagaland Advisor for CAWD and Taxes Kudecho Khamo le PMEGP aspirants dano ha kathio tho thun chanshlo tse hishe. Officials of Economic Advisory Council to Prime Minister Office dane Phek District Headquarter ngushibi. Zolodan sashidi. Diocese of Kohima le Mary Help of Christian Cathedral Kohima ka Golden Jubilee rahubi. John shang kathon Jubilee karhu tsele ka kabin John fanya thisobin lo Nagaland districts aphunya lo US, Australia, Italy lo Germany ki dignitaries nyule gurebin. Ndu khajawa cultural night rhori lobin lo Nagaland ang La Ganesan le special guest lo Neiphiu Rio le guest of honor thusha. Wangkho karhu tsanya MLAs, state sorkari officials, special invitees, nunyu kachakipon lo wadan lo katanyanyu aphi relo. Catholic kahun ne Nagaland nyu tami kahun ge nyu thotho kawa kachon thushibi tse Bishop of Kohima and Chief Host Most Reverend Dr. James Thopi le zosha. Catholic kahun ne katsalowa tho nunyu lesa kasa tho medical lo kanya tsong aphi nyu thotho thusabi shibin tse le zosha. Catholic kahun ne Nagaland nyu mi kathan sa kabin zo Bishop le nthui Catholic population le ye hen tsoro kanshan le bin tse zosha. Wangkho karhu tsunyu Papal Representative Monsignor John Pablo Cerrillos Hernandez, US Consul General Kolkata S Melinda M Pavek lo Auxiliary Bishop of Munster, Germany, Most Reverend Dr. Stephen Zekorn tse hidane Jubilee greetings zozosha. Papal Representative Monsignor John Pablo le Jubilee souvenir khinshesha. Bishop of Kohima and Chief Host Most Reverend Dr. James Thopi le Lotha Dialect ki New Testament Catholic Edition ko khinshesha. Nagaland Advisor for CAWD and Taxes Kudecho Khamo le PMEGP scheme aspirants no ha kathio tho thun chansho pisa kata pitsa thon chanshlo tse hishibin. Alengdi Town Hall, Chetheba Town, Phek District ki District Industries Centre DIC Chozuba and NKVID Chozuba le Prime Minister's Employment Generation Program PMEGP scheme hisinga aspiring applicants dengenye zo kazan rhiro ndo kashika bin zozosha. Midan Kilonser Neiphiu Rio shari hinsinbion state sorkari le Chief Minister Microfinance Scheme ko thiso shibin tse zosha. Nste nyu ha thiso kabi nyu thu kuhinon hangenye ndo PMEGP sion scheme tsiko thiso shibinyo. Economic Advisory Council to Prime Minister Office EAC PM member Sanjeev Sanyal lo Director EAC PM Devi Prasad Mishra hule ndu Phek District Headquarter ngu shibin. Tsong Phek DPDB Conference Hall ka ha thiso kabin nyu zang kan thosha. Nzo ka katsalowa wangkho le kalu kabin tse zang kan diolon hangenye ha thiso kabin nyu no eco tourism project kibon thatho thiso shilo tse Sanyal le zo kazan shi kabin State Protocol Officer Department of Home Hupasi Tetso le zosha. Ha thiso kabin nyu le ka nyu fukla katseka lo ma kambe genye katakhi tano ko he gimbion state sorkari le nodal ministry dan zang kan thoshiti tse ale zosha. Aule loza phuhu renye ko ngushe lo roza zo renye sung hao jilo bin. Akashvani Kohima nyo zolo tashak shao ne lo bin. Zolo katasha hile News on Air app lo Akashvani Kohima program YouTube channel ka metse live streaming the kabi nilo wa. Commissioner and Secretary Government of Nagaland T Mhabemo Yanthan le ndu headquarter Pantong Bazar N Longidang Village wokha ki Remphamo Muri APRA khinshe shibin. Ha kathe nyu dano lo ni tse ha thulo kuwa tsong fololo tse Yanthan le thu kuhinshe. Ha kathe nyu no wa kanye no hange nyu nhano tsanrunya lo todo kashifo ntho thun so shilo tseo ale zosha. Hope Academy le saka nyu class 8 ka sakabin Likyaro Patton le ndu Dimapur ki Wanghuge Dorian Society Spell Bee ka kanghe ka akwa chin thulo bin. Don Bosco Higher Secondary School ka Shahnaz Ali le Kanhungü lo Lees Woodland School ka Kausara Begum le Kanchangü tse thulo. Dimapur Newland lo Chümoukedima nyu classes 791 ka lesü kesünyu genyu Inter School Spelling kakanghen tsüle Kingdom Culture Church Hall Dimapur ka thulo bin. Goa ki wan 17 ge National Games kecho kebin tsünyu Nagaland le ndu a medal keri tsingyu hyulo bin. State Women's Pencak Silat Team ke kibami Hinokali lo Avikali V Sheki dane Women's Regu category ka bronze medal hyulo bin. Nagaland ang La Ganesan lo midan kilometer 46 hule zolo kuwape women's team lo wadan tsüshibin. Goa ki Nagaland le a medal keri tsin hyulo kebin genyu nshe rhen sabin tse ang le social media platform X ka thathu zoshe. Lo wadane n state zangkawa thusa shilaso lo anyuguno wa kenye siminda tse Rio ko zoshe. Kankhintio zolo kong tsenda. Diocese of Kohima le Golden Jubilee rahu bin. Nagaland Advisor for CAWD and Taxes Kudecho Khamo le PMEGP aspirants dono hako the thon thun chan shilo tse hishe. Officials of Economic Advisory Council to Prime Minister Office dane Phek District Headquarter ngu shibin. Nthu shakolo zolo le tsikati. Lo hakunen suka shehilo ken lo alwale. Kashune the kashunolo di.